sa mangga guys. Pura buyag, daghan man pud siya og bulak karon. Kulang gina hopefully ginaampo nga unta daghan pud siya bunga. Kay dili ibig sabihin nga daghang bulak, daghan pud bunga. Depende kung makalahutay mo bunga. Wala man guni spray among mangga. Ano lang. Sagdan na mo nga mukabunga kay kaon-kaon naman eh. Kaon na namo sa pamilya. Wa man mi nagkuan nga makabaligya, basta lang makatilaw, makakaon. Siya bulak oh. Nga pa gani diri oh. Nagpaduol pa gyud siya guys. Duol kaayo sa atok. Abot kamay. Abot kamay lang. Tuyok ta. Abot kamay lang. Ay. Oo. Enta nga. Para kakaon po ta. Medyo na po dahil nga danglog. Yan man akong kuan. Remembrance sa unang nakapalit ko sa nursery og inani mango apple. Bunga oh. Kung bulak, wala pa ko nag-focus kayo kay daw wala lang sa una daghang kog bulak pero usahay lagi kanang naamang gay mo disgusto mura ko ma-discourage pero mobalik lang gyapon ko nagapamalit ko sa unang bulak na alugbate dere oh niting nga alugbate luy alugbate wala na akong content ron guys. Thank you for watching.